Nabuto din sarong parasira sa syudad ni Legazpi mantang nasa paglawod kasudma. Pigbisto ang biktima na si Ariel Toledo, 39 anyos, may agum as residente kan Barangay Lamba, parehong syudad. Basado sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, alas 4 ni maagahon kan maglawod ang biktima. Kan poko mas o menos sarong kilometro na ang distansya kaini sa baybayon, naulog subutan gamit kaining sagwan. Pigpurbaran niya ining kwaon na nauli naman sa sayang pagkaulog asin pagkabutod. Tulos man ko taning na-report kan nakailing na parasira sa otoridad, alagad dain na naisalbar pa ang buhay kan biktima. Pasado alas 6 kasudmang aga kan makuha ang bangkay kan biktima. Nag-alis siya ng 4 o'clock in the morning para mangisda. So, nandun na siya sa laot, mga more or less 1 kilometer from the seashore. So, nagtapon siya ng kanyang fishnet. So, nahulog yung kanyang yung pangsagwan. So, nung mahulog yung pangsagwan, allegedly gusto niyang i-recover. So, nung napadon siya sa tubig na, yun na nangyari, hindi na siya lumitaw. Sigun sa pulisya, posibleng pinulikat o inatake sa puso ang biktima kaya dahil nakainin ako apang makahawas sa dagat. Pigdara pa man siya sa Legazpi City Hospital, alagad pigdeklara ng dead on arrival kan attending physician. So mga around past 6 in the morning, doon ako na-recovered, January 20, na-recovered din yung kanyang katawan. Later on, dinila naman yung kanyang bangkay Legazpi City, kaya lang declared na po siyang dead on arrival. Pigpapatintihan ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga balatang tatak Bicol, Ariel Obeya.